Kukula sayimbira ng'oma, koma ntchito pa ground ndi zimene zimaonesa kukula kwa munthu. Chimozimozi kutha kwa chipani kapena kampani, even olo banja, timaonera ntchito pa ground. Ndadabwisika ndipo ndadabwa kwambiri. Mcp inali ndi press briefing zana lapita ilo, koma zomvetsa chisoni komanso zomvetsa chifundo, abale ndi alongo, ndiye nonsenu munaonera. Kodi tiziti ulendo wa chiwanda chotchedwa MCP, kachinyama kotchedwa MCP, ulendo umenewu kachinyama kameneka kakulowera kuti? Tamverani, Moses Kunkuyu limodzi ndi Ken Msonda limodzi ndi ena awiri angapo anapanga press briefing. Amafuna kukamba akuti za nkhani yomangidwa azibale awo. Ndiye akuti amasusana ndi boma komanso amasusana ndi dziko la Malawi, makamaka pakumangana kuzera mu njira ya ndale. Eni wake wakuti pamene akumangidwa a MCP akumangidwa chifukwa cha ndale. Koma timafuna tiwauze chinthu chimodzi: no, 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 nkhani si ya ndale. Nkhani apapo ndi yakuti akumanga anthu akuba, akumanga anthu zigawenga, akumanga anthu osokoneza, akumanga anthu amene anaba misonkho ya Malawi, akumanga anthu amene anazikundikira chuma kuyiwala kuti iwowo analembedwa ntchito ndi Amalawi, ndi amene akumangidwa ndi boma la DPP. Nde amayankhula akuti m'malo moti ife tigwirane manja tipange chitukuko, lero lino ali kalikiliki kumanga anzawo chifukwa cha ndale. Lero lino kuli mavuto osiyanasiyana amene iwo akanayenera kumalimbana nawo. Kuli njala, komanso fuel akusowa, komanso fetereza sakupezeka. Aa, Moses Kunkuyu, inu tundende amene muli anthu oyipa. Ifetu kumbuyo konse uku, kumbuyo konse ku zisankho timaponya pa 18 May, ndipo Juni budget ya boma imayenera kuti iduse ndi cholinga chokuti akonzekere bwino lomwe nkhani ya fertilizer, chifukwa kwathu kuno timayendera nyengo. Ndiye inuyo mbuzi za anthu, inu mbuzi za anthu amene anali mboma, komanso makawadi, anthu osazindikira, mbuli, magulugunyinda, agulugufe inu, mukumvera kaya? Munapanga ndi pologalamu yakusintha system imene anzanu anawayika, system imene niyo munayipeza. Mapeto ake zisankho ndikukazika September. Nde mmaganiza kuti budget ya boma idusa kuti, pakuti chaka cha boma kuno ku Malawi chimayenera kuyamba Juni? Juni, July, August, September akhale atapanga mapulogalamu onse afetereza, atathana nawo. By Novembala chigawo chakumwera akhale kuti ayamba kupereka, Novembala end kunoko ku chigawo chakumpoto akhale kuti nawo akupereka. Koma inu munapanga chibwana cha mchombolende, kuonesa ulenala wanu komanso kuonesa kusazindikira kwanu, kuonesa kulephera kwanu. Mapeto ake ndikusuntha mavoti ndikuzakaponya September. Nde mmati September mukalowe m'parliament, mukapange zachani? Mukapange za nkhani ya mabajeti. Komanso muone inuyo, mwati mutalowa mwapangisa kubweretsa zinthu zina zachilendo, zachinsisi zimene ife sitinazione. President kuti alumbiri, kuulusa zisankho after 8 days zisankho sizinaulusidwe, kubweranso president 8 days president sanalumbirisidwe, imene ndi 2 weeks. Talowa kale mwezi woti taponya kale mavoti. Nde alumbirisidwe, amalize, mukalowe parliament, muyambe kupanga maudongosolo a nkhani ya mabajeti, komanso musankhe speaker September. Muganiza kuti ndiye kuti Amalawi maganiza bwinobwino? Ndiye lero mukuti ayi, fetereza, momwe azilimbana ndi kupanga za fetereza, alimbana bwanji ndi kupanga za fetereza pamene niyo anthu mwachedwesa anthu? Amene mwachedwesa anthu ndinu inu, ndi amene mwachedwesa anthu, mukumvera kaya? Amene mwachedwesa anthu ndinu. Ngati chaka chinochi anthu sakolola moyenerera, ndi inuyo akanganya inu a MCP. Zona inuyo kuponya mavoti tingamaponya September? Zinamba zachitika kuti kaya inali deal imene mmafuna kuti mupange, zakukanikani ndi deal yanuyo mwagwa nayo. Ndiye mwamona APM wayesesa mwa ukadaulo wake komanso mwa luntha lake ndi chidwi chake pakwakonda Amalawi, September yomweyo kuponya mavoti, September yomweyo mpakana kuyesesa fetereza. Panopa akubwera fetereza, anthu akulandira 10,000 per bag, inuyo mmagulisa 15,000. Bwanji sipali kusiyana pamenepo? Komanso subsidy program inuyo munapanga, munayika system ya mu system yanu munayikamo anthu 500,000, anzanu ayikamo 1.5 million. Palibe kusiyana pamenepo? Fuel uyuyo, fuel inuyo anthu amagona tu ma filling station 3 days, 4 days, fuel sanabwere, one week. Munkangoyankhulanso ngati newspaper, ayi akubwera, eyi ayi, mwakuti mwakuti, mpakana antolankhani kunyamuka kupita ku Tanzania, kukafika kuja kapeza kuti sitima ili chiyimire. Inyamuka liti? Noze osayankha. Inyamuka liti? Osayankha. Mwayiwala? Ndiyalero mukuti ayi, malo moti akanayenera azipanga chitukuko kulimbana ndi kumanga anthu. Iyayi, pamene boma likupanga chitukuko, limapanga chitukuko ku madipatimenti onse a boma. Kuterako Minister of Homeland pamene ikumanga anthu, ikumanga zigawenga, pamene ikumanga anthu okuba amboma, kuterako ndi chitukuko chimenecho, Minister of Homeland ikupanga chitukuko chimenechocho, ndi chitukuko. Nawonso agriculture akupanga zawo, Onse wakabwera pamodzi timati boma likupanga chitukuko. Inu maganiza kuti basi azingopanga chitukuko zokhuza ndi fertilizer, kaya mwina za agriculture, kaya nkhani ya chakudya ndi zina zotero, kaya mankhwala, nkhani yomangana isakhalepo? Iya, sizingatheke. Zonse zimayendera limodzi. Zonse zimayenera ziziyendera limodzi. Okuba amangidwe. Imene ndi minister ya zachitetezo imayenera izifufuza. Iwo ikapeza anthu okuba amene anali mboma, yamange, yambwandire, yamange. Kaya ndi zigawenga izi, ambwandire, amangidwe amenewo. Ndi chitukuko. Kutako ndi mbali imodzi ya chitukuko. Ngati simukuziwa, kumangidwa ndi kumangana uku ni mbali imodzi ya chitukuko. Osadandaula, mwamvera kaya? Inuyo simungagwirenso ntchito pamodzi ndi DPP. Inuyo ntchito ndi kususa. Mudakali kuzuwa, mukhala kuzuwa, ndipo muzapitiriza kukhala kuzuwa, Inuyo simungagwire ntchito ndi DPP. Inuyo kwanu ndi kususa, kwanu ndi kupondereza, kwanu ndi kuwapangisa DPP kuti asaduse, kwanu ndi kuwapangisa DPP kuti amve kuwawa. Ndi zimene kuti mungakhalire bwino. Sikuti inu mungagwire ntchito pamodzi ndi DPP. Muzi ati gwirane manja, lero ndino mukulimbana ndi kumanga anthu, mamoti tigwirane manja. Ayi, limene ndi boza la mkunkhuniza, limene ndi boza la mkunkhuniza. Mwachisanzo, taonani, a Ken Msonda anayima akuti ndikumayankhula, ayi ayi, anthu ankhani amenyedwawo anali anthu amene anali anangobwera pamalopo, amene anafuna kuti azaonere. Azaonere chani? Amene anali pamene paja osanali a MCP, amakaonera azimbuye awo chifukwa chakumangidwa, chifukwa chakuba. Ndi atafika pamene pamwa chinkulirano, malinga ndi chikhalidwe chanu, poti zili m'magazi za inu izi zokonda kuphwanya mafoni a anthu, zokonda kuphwanya makamera, musatijambulire, azimbuye athu awo, musatijambulire, mwapangisa manyazi. Apangisidwa manyazi bwanji? Iwo ndi okubakaya, apangisidwa manyazi bwanji? Mukanasiya anthu ankhani agwire ntchito yawo, kaya ajambule, apange post, the whole world yonse anthu aziwe kuti anthu akubaja anali muchipani cha MCP, lero amba kumangidwa. Ndimene zinafunikira kukhaliratu kaya. Ndenu mukukana, muti ya musapange post, musajambule, mpakana kwaswera anthu makamerawo, mpakana kwa amenya anthu ankhani. Ndeniyo mukubwera muti yayi, amenewo amenyedwa ndi anthu ongoti anabwera kuti azaonere zochitikazo. Ndani anapita kumene kuchi amene angasowe ntchitoyo? Ndi nthawi yolima tino, munthu akasowe ntchito azikati ati azikaonera mbava za ku MCP kuti poti zagwidwa, zikupititsidwa ku khoti, ukasiye kulima uzikati uzikaonera mbava za ku MCP? No, munthu wanzeru sangapite kumene kuchi. Zimene ziyanena kumene kuya ndi zombwambwana zokhazokha za ku MCP, mbava zokhazokha, okuba okhaokha. Mwana mbuma chembu ndi amene anali kumene kuja, ndi amene amamenya anthu ankhani aja, ndi masapota ndi mamembers a MCP, pakuteteza zigawenga zawo, pakuteteza mbava zawo, pakuteteza azikuluazikulu awo, pakuteteza ambuye awo. Amakana kuti asajambulidwe ncholinga kuti ma zithunzi zisapite kunja, eh? Zisapite kunja, anthu asazione. Ndi chifukwa amachita kumvekatu, iwe siya kamera, usajambule, usajambule, bwesa kamera kuno, eh? Inu mukaza kuti munthu oti wangobwera kumene kuja afuna aonere, angamalimbane ndi kuti azikamenya munthu? Azikamenya munthu kuti watani? Muli serious? Bambo akumenyedwa pakati pa anthu ndi ana wake abambo. Amene amathamanga kukalandisa bambo ndi ndani? Kapena amathamanga kukalowera nkhondo ndi ndani? Ndi ana kaya. Chifukwa ndi chani? Amati bambo apwetekedwa, uonera amangoonera, alibe nazo ntchito, koma mwana ndi amene amathamanga. Ndiye inuyo ndi amene mwamenya zinthu la nkhani, kuamenya cholinga chokuti iwowo akhale chete. Simmafuna kuti ajambule azimbuye anu. Inu anthu openga kwambiri, inu anthu openga. Sithakuza kuti kaya mitu yanu imaganiza bwanji. Mitu yanu ndi mikute, mitu yanu ndi mikute.